To pini neli puthot labangso a-video kabonda ponsi labangso chatai along neli puthot kevanthu abang ke lahenlo. Lasi neli pini arni so-ong amatsi pini neli tovar dambom dambomlo. Lasi tovar dambom un ahut arni so-ong amatsi neli alomso chepangsamlang pu neli chek arum kesang tordunsi la kachepangsam ako pu social media langbomlo. Lasi Karbi Anglong Live keklem abangphu Sar Bikrom Teron pen ajok kapaklang pon labangso video theklok pen ajoksi neli, neli ning keduk, neli ning ke-oi, lapen neli ning kejangje, labangso neli ning along dokoklo, lapen chekhang un-e si neli labangso video neli Karbi Anglong achatai along pen tame neli ning duk chepaklangdunlo lapen ning kepung chepaklangdunlo. Kopi apotlo ma pulote nanglitum labangso video kecheng pen kejut langtha. Hostel along kedo laso muso aphan Rupam Tokbi atum penanso ketheng amek saise lapen kachenek thu-ong chot apotsi neli sitame neli ning jangjedunglo. Lasi la hadak hostel along kedo muso atum la Sar Bikrom Teron aphan kepaklang ateng pulote along along paklanglaplo. Ilitum kadokave ta labangso video along ilitum thekdunlonglo jo. Lasi labangso video kethek along ateng pulote gari tyre pen tame kebap lapen ketheng akai bong keparop, lahai anta ilitum thekdunlonglo, lapen cement arpong along kepatong lapen padom pame pame si amoi athak kesak. O lapu-an chenek nangne mati di. O la-an vi nangne mati. Alangphan ta lapu le vi, alangphan ta lapuson jongsi inut bak amonit alangphan ta lason thakthak si klem pute alang ta susedetji ma? Alang areng pen halaso areng prekjamjilang ma? Isivet arenglo, isivet a-ok, isivet avilo monit ke. Sitame labangso oso aphan chot kali, anuttin aphan ta lapu ajahak atum ke kat-etlo pu anta paklang ponlo. Lasi kopi apotsi arni la-an ake-ong, arni la-an akeding, la-an arji keding ta lapulo pute pisi kelang prong lang ma ante. Pini social media atum do, kethe keding atum do, hamphang asong KSA atum do, lapen hamphang asong atum ongdung atum do, kethe kere atum do, kopi apotsi arni ke-ong pen laso amonit aphan lason kepachomatha long aret ma? Laso kachomatha a-ot kehingno dak ajok, kaiketa kedokok ajoksi non la chinghon amuso Rupsing aphan ta la-an keklem haidetlo. Keduk ajoine, kelangplot ajoine alangphan kachenek ot pini Karbi Anglong along klangdaklo. Lasi ilitum Sar Bikrom Teron aphan ta choro nangji ilitum. Alangli alongtin sitame neli ta thek-enlong, alangli keduk kesung atum aphan alangli chepadukpik pen humri damlo, paklang ponlo. Social media chatai along vanlo. Lasi non sitame arni ke-ong pen tame kopi apotsi kelang prong ma, neli kepudamji abang ke. Lasi non abang ke keklang tangtanglo apotsi neli tame ning jangjepiklo. Lasi hamphang asong kedo-an atum sitame, KSA asong kedo-an atum sitame labangso amonit aphan ke-ot pasodak nangpo non abang ke. Lapen non la Women KSA atum sitame cherapdunra ke-ot pasodak nangpo. Lapen Karbi Rong Asar atum sitame nanglitum asong pen sitame non ke dokoklo apotsi ke-ot pasodak nangpo alangphan. Lapen Karbi Anglong kadokave atum an sitame alangphan ke-ot pasodak nangpo. Alangli Karbi akhei kachinghon kethekthe pen apot lapen osohek atum aphan la-an kachenek aputhak lake adai thetan binonglo, neli pudamji abang ke. Lasi alangli le Rupsing Muso aphan kangjinso athai kave ason thaksi alangphan ta ingjinso nangnelo. Ingjinso athai avelo pusi neli labangso achatai along pen Karbi Anglong kadokave hamphang asong atum an aphan neli kachoningri abang ke lalo. Lasi alangli Karbi pulote alangli labangso Muso Rupsing aphan ta la-an vivi nangji apotlo. Isivet ok, isivet abang, isivet akhei, isivet amonit lo pusi alangli chinghon nangji apotlo. Alang chipu tahai ne kepare ke pu. Kepare ta lason lo ma, kepare lo ma? Ahok lo, osomar a-ot langno dak pote pare nangji. Anuttin a-osomar ke chingkimi petpe. Ajahak ke adet tanlap ta do, ajahak ke asot do ta do, ajahak ke borat plui ta dolo, ajahak ke chingkimi sen ta dolo. Sitame kachingki dudak aphan tame lason henlo ma kapare, lason henlo ma anem ke-en. Pini anem ke-en thengvang thengvang nangji ma. Pini anem ke-en ekdom kepamaret arburet nangji ma. Hadak kapaklang ateng pulote alangli Sar Bikrom Teron karju alongtin kapaklang pon ateng pulote, hala musu atum kethan ateng pulote gari atayal pen ta kebap, lapen cement arpong along kepatong, lapen hala kaibong pen ketheng parop tur parop tur an, lapen koktan si kesap, lapen padom pame pame si athak kesak. Lapu-an pulote kopusi lale kapare pu, pu mepo. Kepare kalilo lake, kepathipo. Alangli pudamlo te alangliphan kehi-ilo. Lasi neli ahin pen tame ning kejangje plengsetlo. Lasi labangso Rupam Tokbi atum aphan abangke ekdom kangsai pasodak nangpo. Lapen otsip nangpo non do abangke. Mo ta be doji, alangphan ta laso ateng si theng nangpo. Neli kepudam abangke police arideng hodai de aphrang labangso Rupam Tokbi aphan ke rong arat atum otvek nanglang la. Hamphang asong atum otvek nanglang la. Theng un-an thengsi police along pinangji la. Neli ning kejangje ateng te. Athe la itum muso Rupsing aphan ta ketheng aret si la-an aduk kanghoilo mati di. Alang kepare lapu kalidet ke. Alang anem ke-en lapu kalidet ke. Borjatpik anem ke-en ke la-an nangne ke. Amek det si amek lo nang ke. Ketheng amek lok. Ako ketheng chot ta theng pemat pinut chot ta kali. Arbu aret, theng aret, pam aret. Ason ason tayar pen, ason ason akai bong pen, ason ason abidi keklem pen, a group tin kachene ke kopilo ante. Lasi la-an abang ke neli ta ning jangjepiklo. Lasi labangso video ketheklong pen ajoksi. Lasi la-an chenek nangne mati di. Alang ta Karbi ke. Non bang akhei ko-an ne itum Karbi atum aphan nangkechenek nangkapathijoi ke-ong. Alangli lahai chechinidunde ma. Alangli ok isi, Karbi isi, khei isi pu chemathathe ma. Lalo si la neli kepudam abang ke hamphang asong do-an tame la Rupam Tokbi aphan ke non thu abang ke otsip nangji pusi neli nanglitum labangso achatai along pen choningridunlo, nanglitum aphan kadokave atum aphan ta choningridunlo. Kardom.